Malam Hinkho channel a Bible thusim ngai kit din nabonchauvin kahin lem kit uve. Bible thusim ho lah a lungthim tong khat a le tuni chana angai jouse ho dia kitilkhouna a pang jing, anei agou ahaona, aminthanna le aloupina jouse dalha a Jesu ana kimupi Zacchaeus hinkho thusim tunin ana ngaikhom kit u hite. Zacchaeus thusim hi Pathen mi ngailutna le kisih a ama henglam jon ten itobanga hinkho thah anei thei jam ti kicheh tah a mudohna thei thusim khat jong ahi jingin ahi. Chule Zacchaeus thusim hi Bible thusim ho lah a thusim chom kijih hi jing jongle, hiche thusim chomcha hin thil ijakai lhingset in eihil uvin, chule Jesu munom ho din jong lampi hoitah eimudohsah thei uvin ahi. Abanin Zacchaeus hi koiham itile, Luke bung 19 chang 1 a pat chang 10 a kimu bang chun, ama hi Jericho khopi a ana chengin ahi. Chule ama hi mo mi maimai hilou, mi haotah kaidong khat ahi e. Abanin ama hi kaidong maimai hikit lou, kaidong ho lah a pipu ti chu tulaija hetthei dia Chief Financial Officer ahilouleh Finance Director itiu ho khu ahikit in ahi. Chule bung 19 chang 3na a kimu bangin ama hi mi nem ahin ahi. Abanin 4th century phat laija Jewish ho thusim a kimu chu ahile, hiche kaidong ho hin Rome government dia hiche kaidong natoh hi abol jiu ahin, Rome thunei vaihom ho dia kai kidong kipe chu amaho hin donkhomna anei jiu ahi. Chule gahetthei be kit chu, hiche kaidong ho hin Rome solkal dinga kai adon teng uleh, amaho ding koma kai chu mipi ho koma namphu le gilou tah a aval a akilah jiuva, amaho phatchomna ding jong hatah a ana bol jiu ahi. Hitia mipi chunga adihlou le hunam a kai adon jiji uva hi, agam mipi le ajat mipi ten kaidong kiti popo chu amu nomlou uleh thetna ana thet jing jiu ahi. Hiche lah a hi Zacchaeus jong khat ana hin, Jericho khopi sunga mi haosa khat jong ana hin, sum muna ti chu business adangdang jong phabep ana nei je akitin ahi. Ahinlah hichana mihao khat ahi jeng vang chun, anatoh jeh chun mi muda le thet ana hin, angailu ding, akivoppi ding bei, lungthim ol neilou, hinkho mang kit mi khat ana hi kit in ahi. Hijeh chun tunin ihaonau chu Pathen le mipi lungdei hinam, adih a kaman thei, midang dia jong kipana theija hao kahi hinam ti hi khatvei ina vet kit uva, ina gel thah kit diuvin sopite ho jouse ikitem uvin ahi. Hiche phat laitah hin Jesu chu Jerusalem a alut masangin Jericho khopi chu ahin jot tan ahi. Hiche nikho a Jesun hiche lampi ahin jot hi Luke bung 18 chang 35 apat 43 a kimu Jesun mitcho Bartimaeus ana damsahna lampi chu ahi. Hichun mipi atama tamin Jesu ahin lhonpiuvin ahile, mihem husa ogin chu achohlha jeng tan, mipi kihon lellul husa chu Zacchaeus in jong ajah phat chun, koiham ipi thu hitam ti akhol le, Jesun Jericho lampi ahin jot chu ahedoh tan ahi. Hichun ama jong akigelin, Jesun chonse ho akhoto a, chule min amu nem pen le ahot pen ama tobang kaidong Matthew aseijui dia ana kou ho chu agel le, aman jong Jesu chu amu nom lheh jeng tan ahi. Zacchaeus hin Jesu chungchang hi nidanga chu athu a ana jah ji vanga chu khatvei jong Jesu thusei ngai ding le gamu ding hi ana ngaito khah lou ahi kit e. Hijongle hiche nikho a Jesun Jericho lampi ahin jot hi ama dinga jong phat kijen pet, phat mantam tah chu ana hin, ama jong Jesu munomin mipi lah a chun ache tan ahile, mipi tam jeh chun Jesu chu amu phatei tapon ahi. Ajeh chu ama hi mi nemcha ahin, mipin ale jeh uva chu Jesu chu ana mu phah theilou ahi e. Zakai chun tolhanga kona iti jongle, Jesu amu phah lou ding akihet in, mun sang khat ahilouleh thing chunga kikaldoh le Jesu chu kamu teitei ding ahi ti agel in, hijeh chun kaidongpi pu khat ahina le aloupina ho jouse chu jachatpi louvin, Jesu hungna ding lampi masang lama chun ana lhaijel in, theiba phung chunga chun ana kaldoh tan ahi. Luke bung 19 chang 4na a kimu bang chun, hijeh chun ana lhai masan amu teina din, ahungna ding lampi a chun theiba chung khat a ana kaldoh e. Hiche laiya Zakai dinmun a kona jildoh thei le kihilna thei tampi imu thei uvin ahi. Eiho jong Zakai dinmun a um ihi khah uvem? Chonse a Jesun angaidam jou talou dia nakigel em? Nahinkho a dalhah lel, Jesu toh kimutona dia eikham u le eitingtan, eidal uva ipi inei uvem? Ahilouleh ihaosatnau, iboltheinau le lamkai khat ihinau ikiletsahpeh uva, hichun Jesu toh kimuto theilouva eitin uvem? Tunin athah a ina gel kit diuvin Jesu minin ikitem uvin ahi. Ahin hichea hin Zakai in Jesu amu nom chun mipi tam chu kilepnan aneipon, anem le mineo ahi jong chu kilepnan amangpon, chule anatoh let le pipu ahina chu akisuhboisah kitpon. Abanin min ipi agel a angaito ding jong aboipipon, ama le ama akithunun in, bol ngailou mi het dia jong jachat umtah kaidong pipu khat chu chapang neocha bangin thing chunga akalin, Jesu chu mutei ding ana gongin atahtah in jong Zakai in Jesu chu ana mun ahi. Luke bung 19 chang 5na chu isim le hitin akisun in ahi. Jesun hikom chu ahin phah phat in aga dahdoh le amun, Zacchaeus, hung kumlha loijin, tunia na ina kalhun tei ding ahi, ati. Ajeh chu Jesun Zacchaeus chu koi ahi ahen, itobang mi ahi a chule Zakai in alungsunga agel le angaito jouse ahen, mipin amuda le athet pen u Zacchaeus chu Jesun na ina kalhun ding ahi, ana ti ahi. Chuin Zacchaeus chu kin loitah in ahung kumlhan kipah tah in Jesu alamto tai. Hitia Jesun Zacchaeus koma tunia na ina kalhun ding ahi ati chu mipin ajah uva amu phat u chun, hiche michonsepa ina khu lhung din ache tageh ne, tin aphun tauve. Luke bung 19 chang 17na. Hiche lai miho lunggel le ngaito bang hin eiho lah a jong aum nom jin hijeh chun, hitobang phat hile atahsan eiho hin ipi ibol diu le isei diu phatea a ikivettoh diu hi angaijin ahi. Ajeh chu Zacchaeus chu chonse dihlou tah a amite bol jing chu ahinai. Ahinlah aman anatoh alunggel jouse khelna dinga Jesu ahin bel chu akipapi diuva lomtah ahin, hisang chun Jesu le kaidongpa chu ana taitom uvin ahi. Eiho lah a jong chonse miphalou khat chun alunggel le ahinkho ahin khel nom teng, atahsan eihon ibol diu chu taitomna hilouva ikipapi uva ikilhonkhompi diu chu adih le Pathen lungdei joh ahin ahi. Hijeh a chu Jesun jong adei le atoh ding thupi chonse ahuhhing ding chu Zacchaeus chunga jong chu ana bolpeh chu ahi. Abanin Zacchaeus ina chu Jesun ipi thu mongmong asei Bible a chun kijih hih jongle Zacchaeus hinkho kikhel kicheh tah a kijih kimu chu ahile Luke bung 19 chang 8na chun hitin akisun e. Zacchaeus vang chu adingin Pakai jah a, Ven, Pakai kanei chengse, akeh khat vaichate peng ting, ada achamlouva mi kalahpeh aum jongle ajat lin lenge ati. Hiche laiya Judate dan gahet thei chu ahile, gucha khat chu akimatdoh le ama chun athilguh man chu ajat 20 a tamjoh a, ana le dipsah jiu ana hin ahi. Hinlah Zakai in vang mi a adihlouva kalah um le ajat li a le dinga aphondoh ahi. Hiche hin Zakai kisihna dihtah chu aphondohna ahi e. Chule Jesun vaicha gentheite kithopi ding ana sei chu hunam hilou, houdan jeh jong hilou, Pathen a dia hing mi khat chun abol dia lom mong mong ahi, Zakai hinkho a kona jildoh thei ahin ahi. Luke bung 19, chang 9 le chang 10 na chun hitin akisun in ahi. Hichun Jesun ajah a, tunin hiche insunga huhhingna ahung lhung tai. Ama jong hi Abraham chilhah ahije. Ijeh inem itile, amangsa holdoh a huhhing dia Mihem Chapa hi hung ahi, ati. Pakai Jesu Zakai in a agalhun thu Bible a akisut tilouvin, hiche a kona hin Zakai thusim hi Bible a mun danga hin hetdoh thei le mudoh thei in akisun tapon ahi. Ahinla atahsan masa ho le houbung ho a kona kihe chu ahile, Zacchaeus chu Jesu toh akimuto jouva kon, ama jong chu Jesu nungjui khat in ana pang jing tai akitin ahi. Chule anina in, Zakai hi seijui Peter toh kiloikhom ahi lhon e tin jong asei uvin ahi. Aban athumna in Eastern Orthodox tradition ho seidan chun, Zacchaeus chu Caesarea muna bishop khat in ana pang e tin jong asei kit uve. Zacchaeus chu ahinkho masa a kaidongpi pu ana hin, chule mite thet le adeh a ama mite in ana thet u le ana hotpet u mi khat ana hi jongle, ama ahinkho ahin kikhel chun, khonung in ja umtah lamkai khat ahung hidohna kichen tah in imu thei uvin ahi. Chule Zacchaeus hinkho a kona jildoh thei chu ahile, Pathen dinga kal khat kal ni kisong chu Pathen in mantam tah in eilepeh ji uve. Chule anina in, kisihna dihtah chun kikhelna dihtah asosah e. Chule khonung ihinkho diu chu tu ihinkho mandan uva kingam ahi. Zacchaeus hi ama ahinkho lui a chun thet umtah ahi henlang, mipi din kidah umtah ahi jongle, Zacchaeus in Jesu ana mu nom a chun, ama ahina, aloupina ahilouleh atoh tham ho chu kiletsahpi henlang, hiche dungjui a chun Jesu chu ana kimupi got henlang le, ana kimupi jou lou ding ahin. Ahinla ama in Pakai Jesu chu akimupi nom tahtah jeh chun, ama ahina jouse, anei agou, ahaona hihen lang, aletna hihen lang, atoh athamna, dinmun lentah aneina ho jouse chu abona akoilhah a, chapang banga, min ipi agel ding, min ipi angaito ding, ti imacha gel louva, ama in lungthengsel a, atahsa pumpi chu ima jouse chu akoidoh a, Jesu kimupi dinga ana kigot jeh chun, atahtah in jong Jesu chu ana kimupi in ahi. Hijeh chun eiho jong Jesu kimupi nom le Jesun eikimupi theina diuva chu, amasapen tah chu ijakai jouse chu ama khutna ikoidoh uva, ama khutna ikipehdoh u tengle Jesu toh kimuto thei ihi diu ahi ti hi tuni thusim ngai jouse ikitemna nom pen tah u chu ahin ahi. Damsel cheh u hitin, thusim aban tengle ana kimuto kit tau hite.